Сахасыра информационный бери сахалы тағарытын күрағыт студияға Оксана Устинова Лалибин бүгінгі береге. Докускайга сүйіз отут местелях перинатальный кин тутута түміктенне. Амма улуғын майыскай нехлегер бейхен местелях саңа ухуян үліға келді. Саңа жылы көрсі ағам састағы жонғы общественный түмсі бәйе оңырбуд біріқтерін үйр үліғы бұғыға тұттырды. Владимир Путин и президентке кандидат бүгітнен өйір мұннях Москваға болла. Көгілер біліққа арасы дәлі ақылы хеджон, білділі артыстар, общественниктер келділер. Оны Сергей Сердах, Россия партия атыттан бірісті бүйтіл бүгітнен тұстағы біліққа Федот Тумуса фәме бар, мұннякқа 606 нағыз кеге күттінілла. Кенелер бұқа бары Владимир Путин и өйілерін білдерділер, санатабын келер президент бұбаргар Путин кандидат бүгітнен бәйті тұрорына. Россия лидері бүкін тәніла президент бұбарын кампаниятын сағалаты. Жокускайга сүйіз отут местелях перинатальный кин тутута түміктенне. Бұ туту онна медицина тәрелтәтін техникінен қатшыйы опсай сумата 3,5 миллиардтан тақсы сылковай кәтіңнесті. Білігін әбейек лицензиялар етенне регион баз білейтегір бәрілер мәрәдіге ағар. Сәтті тәсті ақсаңа медицина тәрелтәтігер бір сменаға 200 кеғі көддерінсі болуға. Туту Россия регионарығар перинатальный кин тегін сайынлары федеральный программа етінен барды. Ухукелинге бир газер программанын босқо участыгы отут 4-тыгынчаттан тақса Россиялық тоғалбыт. Этентен улухан аңыра Хабаровскай крайга Приморияға онна сақасыргер бәрілібіт. Онуқа сири түнгетіге енеке көңе Хабаровскай край хеджар манна 7-тыгынчаттан тақса кеху участыгылбыт. Оттан сақасыргер 19-тыгынчалық тоғ саяпка бербіт. Джон сүрінен ты қағайысты отынан жарықтанар етенне олырор жетуттар бағалақ. Нұруттыр иккерділерінағы арты қылағырттан сақасырын оғылыру гран-при нағарадылақ кәлелер. Вирақ министерстветі оғылыру сынеланы ұпыта бүгін кенелер жәлергер кәлелер. Чукускайдағы 31 нөмірді қосқолы түйет-түйерін әтшеті. Лағыр сезонын арылытығыр бастың флеш моб көддірін гран-прилар ческетігісті. Арты қақсыни дағы сменіта аяр тұтар ұрғы жоғыругар анығы искусствағаданна. Оғылыр арт объекттерін аптардарын, эксперттерін онна көрәтшілерін бұғытынан кытынылар. Бүгін лағыртын кәлбіт оғылырын төріппіттер Дед Мороз онна Снегурочка кыттыла хаме флеш мобынан көрістілер. Амал ухын майыскай нехлегер бейхен местелі ақсаңы хуян үліға келді. Оғысада үтеу жылы республикатаға программа етіне тұтылынна. Кәнчәрит жаткәскелін түстір майыскай нехлегін солнышқа оға ухияна. Усылыр ұстата оғыны етігі ұраты соллақ, естіақ, жағын сетейлерді ақылылан кәлін. Онтын бүгіндерге олықты ақтар ұра саналарынан болбыз саңа таз дистатыра үліға кейден өрілері мұңырасу. Улус бюджеттен, он республика бюджеттен бейіні бұрыған қатты хаммат сүрбекке мөлің ұдытты бұд. Ұта бейге бұ үйтеу жылға шәрсетінден бүйінгі күнге үйіз жасатуда хаджа бұд. Ол құрдық бұ Покровқа жасапыл бастығы кейді. Саңа ұяға анығылы тұпсай көстілі әкен сүрді құғияны. Үсіл ұстата Союз инвестиционный тұту компанията тұтан бол жамуд береметігер түмікті әді. Туалеттіра, ванылыра дейді бар, удобсылыра, удобсылыра. Маңына тұтуы тарай инновационный олыс, кіртуқтақ, пенобетонден. Тағын бұл ана дисплейден тәрелтетін атылысып бұд, инстройден, кірпіче бәрі орындар атландыр тұтын тағар бұд. Егін бартын пенобетон күтін, оның дисапыт ғылас бұлықтақ. Онтын бұл үйірілі күн саңа сүрді қырас ұянынан мұттарыттан ордық оғылыр үйірелілер. Олақаның өлбіқті орынақ, тұқтақ, оңырдақ ең. Бұ құрдық күн бүгін саңа ұйан 4-2 етілі әчілі әліхеттер әбі өсті жағылы білеғын арияр бұланына ақтар. Жәтчоғын әлек үнікі кәскілері бары ұйанынан қатшылы ақтарам. Тамары Сметанина, Михаил Мұшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениеті, Амма. Экология сылығар турбут сұруқтары айылға қарыстабылы министерство өте толырды. Бұтығынан бүгін министер сұрналыстары күтары көрсігітігер хетінерді. 2-тігінші 10 сәтті ғылыстата тулалы рейгеға құхаған сабыдылың ұрар регионалы солталақтығынші 300-тен тақса бейек ұчокқы тұрда, барыта 4-тігіншіттен тақса қонтуролуыр кәтен көрер тірәхіні тұлынна, отын айылға қарыстабылығар 2-тігінші 7-тігіз соқуыны кәхи тақсы бұды бәлетінне. Министер әтерінен бәлі түгенінен республика қолықтарын 2 сиехі болла, бұ оны да атын солталақ тірәхінлер келер түгер салғаны ықтыра. 2-тігінші оны асылға сүрін өләбет болуға бәғу сыйығы құмайырға, бәғу сыйығы туғанарға
схематын олыққа келдері. Регионалны оператордары талан кинлер үлелерін сағылан саңа сыйан нағыларға көйі. Сөрін проблема, онына вопрос болыр, айылғы қарсаулығыр, хоконнай хоқ свалкалар, полигоннар. Хокон ердевілер әпетті әвет свалкалар, полигоннар хоқ бұлықтақтыр. Таттыл ұғын суғал көмі ұлыс батығар саңа масын өлетін сағалады. Масына ұлыс барын електерігер үңіріға ғыджаға манесерге, маяға жоқуызғайға, ғырхан тұруқтақы ұрғақтар елжерге әме хүріға. Таттағы бұсылғы 2 суғал көмі масынады кәлбет. Саңа масына сопарынан Никита Немарисын анаммыд. Масына күхіңі тұмыран тұмныға сайынғы өңірі қуясқа бәрт табығастақтық оңғылы бұтын білетір. Шүйеден бұл северіні бар яны біт. Тұқ кендігер 2 қос олғы инаты оқ, бәтер оқтақ олыран кәлбет. Тұмныға қолы бұра подогрев двигателінің барын аға шүйе біт. Тұмны масынаны ғылытан бұранған тағжытын да ғытта ғ Жағайын үшуе деген кондиционер дауыттар. Алексей Семенов суғал көмес ұлыс батығыр өрелайбіте намно 12 сыл бол бұд. Саңа масығына анығыр дебілгі петтір медицинскі техникадан толыру қачылды бұдын астына білгенлерер. 10 литр лак кислород бар, дефибриллятор бар, бұл ханға кәбіттіра. Онында отсуға, небулазера, онында бұманлық набор, набордаддақ, акушеске набор, деске набор. На шиналары әметус пабалдар. Онда бұл 12 каналлақ, бәйтігер әме әкігілақ келді. Бұл мысынаға келдері маңын ұжы әндір нешім кейін үрені мәселігір бұрыты бәлі мысыны болындықсыр. Алло, скорен ұқсары өстемі? Суғал көмес ұлыс батығар барыта 13 кейі күністері түйіндері сол бұға салжан үләдір. Күнгі ортотынан 10-12 суғал ұңырғы керері біт. Оны тағынан педиатр, терапев ұңырғыларын әме ұлалылар. Жан тұрар көмегер үләлері үз бүг әбілден сөп. Күнгі бір емеға үксе вирусынай инфекциялар, ол атында ротавирус, антиравирус. Оны тағынан өсеттен үксе давление сүрек. Атын бірағыны көмегер үксе есігірі табалар. Бірағыны қағын ағандар, нағын бағаған, өстері туалан, құттақтары жарандық болар. Бұ құрды күндері түйіндері үрін қалаттағы аңялар бұдық сабы тұғылай бұд жоңға көмеғат еті әлдер. Маныға саңа масығына үләні кәмегер қачысты балақты қоңырғы төхі күйіс болуға. Парасковия Татаринова Стас Никифаров, Саға телевидениетте Татта. Ұз жоны бір серге төмір сұлтан мәне қаңалас майытығар анал жер ергәт екер бүті. Білген етебі проғы бұхар Улуска билдирилибит уз сылын үгү сетилердеги түмүктөн келер сылга бутахамы ыктыбакка уз сылын салган маяга устар жерлерин арыйга бастатан туран жетин отун баарыга үлө барар. 12 нелекке бир дилен мастерскайдар үлөлөр боллактарына келер өттүгөр уз жете үлөгө кирдегене 4 кайсканан үлө ытылдыктагы буланынар. Уз кыхата кузнечнайден бар болукта маханан уганарларга столярны цех мастерскойден бар болукта керамическая мастерская Мастерской ден бар болуқта, оны тағынан манна бұл жақталылар, истинерлер геркендерге ме олы бір ұслови оңырықтақ біттен. Бұлырғы бүгілер бүт төріттерін сүрін жарықтарын темірінен ұханы боларында қастан күннете бойгеға үлілі әсілдер, темірі таңастыр Игор Арманов оғардағаттен ұханарға ағатыттан өрінен білеген бәйті ұханар мастерскайдақ, бары абару дуванетін бірге үлілі әр үйәләнәғін жолыс марковтың бәйі күйінен оңырбұттар. Төрі түгі салғыр Игор Арманов жолыс марков Қалер өттігір ұлысқа, ұлыстарға бір, түмсер, сана, білі атастығар кейін арылынағана, білінің қаңатар сығылақ, жарықтар ұтылықтарын адатын әтелілер. Қаңа қағылып жоңға шөбі ама болан, оның өлі мастер-класс тұқты ұйтар сирәбеті болды, олар үйтсе ұрдық болу дегені мен бе. Мандық бұхаран берін, әулілерін ұрытан, қаян, оны чинчей болды, қолы бір чинчейін де көрін бар қолы бір ол сыныны сыныны қолыр сыныны атылып жандырымды қайықтарын сөп. Онан түрін жарығы сөргітер сығылақ, ұғыз жете үліға кердіңіне оран тарбақтақ ұғыздар бір серге түмсер күйіқтан ұқтары. Марина Трифанова, Гүлнара Лукманова, Вячеслав Санников, Сағат Левенте, Мәйқанғылас. Кырджағастыр оны имбелиттер республикатағы интернат жәлірігер саңа жылағы бірағынек болы. Тірәхін старость врадыс бүтін Россиятағы акция етінен барды. Әгеді отырғы тен үтті саналағы жақталар түнцейлері ағам састақтарға бәйен ұғығын бәлі қондылар. Бұ акцияға кем бағар күттен сөп, бәліқтірі 90-14 күнігердері. Ленин проспегін 15 нөмірді ағжетігер 210 әттес кабинекі тұталар.
тапта, он внимание надо. Он особенно в козяжнурга. Улим бихи бугун келемит бо. Красиме белах патин белах тайтибит. Это коллат бут. Он кенле талты хабдатибит. Сюда он алты хатурок патинер. Тимюке бугун ки хатахсар сурун санунар билхинеравин. Нюрбол ухун бахлыгынан нюрлявит Борис Попов жалатын бүгін жоқылыскай корат сутугар көрехтіра. Нәхеліне көмбат арангатыны юрбир көрігінен оғабы совбетін балтыра төгіл үрдетей болбуда. Білеген документ құмай суты барар. Бұ көмі қартшыға кемне қапсалдарай. Саха сирес саңа жылы көрсе керкейер. Жекергенінен тәрілтенен тәлгіхелері улысалары семейлер. Берені салғы юлевелі кодны тар көрсе қадері.